Sarahlam hawa side tinggalan gepreh-prehrakan teka syedara teka tengkuhim temasi orang gejak pengan perangan tengku muda menasah we gampung tengkunyan gejak kenan ngan hati suka nan tengku datuk tema ahlianyan pekakah meperang pi cukup gebak di menasah weh cik tempat tinggal gege mengjak kafe Belanda menasah raya sidrolom datang tengku syik lidan gemehoi nama kedeh nang grolhong lon sambung kalam katru lom rakan cut ali muda tengkunya Hashim gejak bantu perang turut rombongan padung drogeba Nyak Hashim belang me tengah berjalan di gopnyan kawan naga balima gopnyan kasisan lam rimba Tuhan salah tujuan takat bak mata 15 uro sisa dengan kawan tema alianyan kage menadar heya Tuhanku ne bantu rijang kamo lam utian han mehodonya kamo ke mengjak memitarakan mejak pengan perang cut ali daya Tuhanku neberi tema ahlianyan lemah ne pandang nasabah rupa dibedah asap lemah umanyang lam hati ne fam sinonang grona netren lam rimba setet asapnyan limang dorakan laju mendoa lianyan de gampung karunia Tuhan hati senang di dalam dada bagampung sabib katruh urangnya kira luntuan uroka asa laju gampung tamang dalam lake makanan ubesi kada digesi gampung tanyang ahlianyan ane bandatang gata teka lut kalan tajak cukup angkatan siwah geliwangan bari pina Nyak Hashim belang me seut ahlianyan kamo tujuan lam nanggro gada kamo jamita sidro pahlawan nama gepenan cut ali daya potam benu ayah di gopnyan menan habaran baklon tro teka setet perang sabi kamo nyoban nam janji sabojan kamo kaliaka di urang sabib hati koh senang kadang urang-nyan lain kenira tempat jud ali han gejak peterang hana kenalan urang banteka Nyak Hashim belang me temana peterang besok waham ke kamo teka bak demi Allah lunkan pang tibang urang Islam semata-mata di urang sabib tema alianyan jaba rombongan sarah lam hawa ubah jud ali jaba urangnya gebalam malam begop pehaba ubah jud ali katro urangnya putamang rijang dalam asrama gemumat jaro dengan pahlawan cut aliyuhnyan tema pariksa paneban gata tateka banam lun ngiang lam malam hana tom yang ka Nyak Hashim belang me temana peterang ubah pahlawan kana beri haba menyo ke ulun janji sabojan
dengan pahlawan sumpah setia ulunnya Hashim nama gehainan tempat lentuan belang melam kuda sideh nang grolhong kamonyo datang kamu ban enam sumpah setia mejak perang sabi setet pahlawan nengi yang geliwang bak jaro mebak ayah Cud Ali tu mata nyang ban gata nyosonan gemehai nama ulunnya Hashim nama gehainan tempat lentuan belang melam kuda temasi drodru nan Tengku Rahman di Gampung Jantan nama tempatnya temayang kele Muhammad Jamal Gampung Lam Juhang Dayah Kepula di Gampung Cunin nama apa Syam Kelimang Usman Gampung Kruangkala di Lopat Let nama Cud Hasan Kaleng Kabanam Kamo Brihaba di Kamo Jino Mutamang Lamprang ngan hati senang hone jak neba lentun di Gampung Kalia Sumpahan lun mati lamprang saja dengan gata ayah Cud Ali tema'al nyan tempat petun perang bedah jamita bati timango Cud Ali datang nyan ke di sinan petun raza antro Cud Ali ubah tempat nyan lemah pandang cungkaya raya umpung gemoto lepah tan simban Cumba ketapang adiharat raya umpung gemoto dua posinan Trohman ngentangan adia jemala umpung gemoto na ube dalam Baule jembatan dua sipina ayah Cud Ali temana kenban Uba apa Syam urang long teka umpung gemoto bak gata pulang Tatarik rijang otro Belanda umpung sabodru bak Tengku Rahman di Gampung Jantan di Long Citeka Dua boh umpung kenan ge pulang tema apa Syam bedah gerijang gemita awe tema apa Syam ngan Tengku Rahman siga bandua gepua awe padumboh lingkang ubah titinyan kadro gegisa bangpung gemoto awe ge silang pegan ukuran kalia ge jangka awe ge tarik kafe datang nyan buat apa Syam ngan Tengku Rahman dua di urang lain tema nyan menolak macam geyua kerija geyua tena sudah lam naliang panjang Moji grop kenan tumbuh bak dada gecuy bak nibung ujung gerepang lam naliang panjang ge ado sudah naliang payung bak bineh jalan naliang nyan panjang kira dada ayah Cud Ali nebo aturan Menoban macam neyua kerija naliang payungnya takoh korijang tasilang-silang binerat raya kagejak kokoh naliang binenyan piyo olehnya gemedua lingka watetro kafe ubah jembatan gata apa Syam talo dahila umpung gemoto taperorijang nanti jimakan urang Belanda wadete kejon jigrop lam udien gede lam naliang yang mebo sudah mepalit gaki kafe di sinan
tak bedah tacang getanyo lingka tengah gemepro awaknya nasinan kun sidra urang menolom haba kadang gemoto tanyo jimakan jika bak badan jipe bisa ayah cud ali tema mekalam ka ubarakan putro haba tanyo han sakit neberi le Tuhan betan jimakan bidhana bisa na dua beladra yang kebai badan ana senapang hana geniat na pulam gemoto geniat bo pisang hana gepandang geniat serokaya urang dua belah yang kebai badan karena putusan meno bicara urang dua belah kemiat jembatan lampari jalan gepre Belanda lam nalung panjang ge di sinan kalia atau plan segala-gala kalia ge atau ukewate prang kabutoi menan hanle metuka ayah cud ali pegat kiriman nekirim yonyan akan Belanda menoban kana aso di dalam dengar herakan jet ulun baca